Yang likod man sa likod kanang kuan muhuna kanang nay plug nga puti kani mao ni siya unya ang right of way na dire sa likod ani kani mao ni siya ang right of way kaning lubiha diha right of way na kani sulod ni sa tuwa kaning lubiha sulod sa muhon ni o kani frontage mao ni siya muhon kani mao ni usa na muhon kadto tamnan pa to nila muhon to kay naabtan sila uwan kani nanay muhon kani frontage sa gianan yan kani ang kuan kani ang poste mo ni naigo sa muhon mo ni muhon no wala na lagi taod kay nasintro man gyud pero nay kuan nay pintal nila kanang muhon na angay ni siya banganon mo na siya kana sagbo to gamay ra kay na mga hagonoy pira ra man paghagbas na pwede ra hagbas na temporary pero gauwan man gud